Kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuat ulikkaaqqavoq. Tamanna pinasuartuunngitsumik misissortikkiartortussat misissortikkiartornissaasa kinguartinneqartariaqalernerannik ingiallortillu inissaqartinngikkallarnerannik kinguneqarpoq. Og vi har også nogen ude og bo på hotel. Saniatigut akunnittarfinni najugaqartoqarpoq ulikkaaqqalluinnarpormi. Savaatillit ataatsimeersuarneranniit ilaatigut aamma tusagaqarumaarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuat ulikkaaqqavoq, aasaaneranilu inissaaleqiffiummat napparsimasut ilaannut eqquisinnaasoq aamma ingiallortigisat inissaqannginnerannik kinguneqarsinnaasoq peqqinnissaqarfiup qullersaqarfianit nalunaarutigineqarpoq. Kalaallit peqqissartut angerlarsimaffiat Københavnimi Omøgademiittoq aasaanerani napparsimasunut ingiallortigisaannullu inissakilliorfiuvoq ulikkaarluinnarlunilu. Og vi har også nogen ude og bo på hotel. Saniatigut akunnittarfinni najugaqartoqarpoq ulikkaaqqalluinnarpormi. Klarer 100 patienter mere. Napparsimasut nunatsinneersut danskit napparsimaviinut misissortikkiartornissaminnut maanna aggeqquneqallattaapput. Taamaammat peqqinnissaqarfimmi aqutsisut tamanna iliuuseqarfigisariaqalerpaat. Konsekvenserne er, at vi udsætter nogle af de patienter, som er ældre. Pinasuartuunngitsumik misissortariaanngitsut suliarisariaanngitsullu ilisimasalimmit nalilerneqareernerisa kingorna misissortiffiisa ukiup uuma ingerlanerani kinguartissinnaaneranik ilaatigut kinguneqassaaq. Set til senere på året. Inissaaleqiffiuneratalu pinartumik katsorsartikkiartortunut aamma eqquissaaq. Og så kan de forvente, at man kommer til at sove. Imaassinnaasoq marlukkaarlutik ineqatigiittarsinnaasut tamanna nalinginnaasuunngikkaluarpoq. Hvilken vi normalt ikke gør. Tamatuma saniatigut napparsimasunut ingiallortaasut Københavnimi kalaallit peqqissartut illuanni inissaaleqisoqarnera pissutigalugu unnuiffissaqartinneqarnaviannginnertik piareersimaffigissavaat. Katsorsartikkiartortussanut kinguartitsisarnissaq aggustip naanerata tungaanut atuutsinneqarsinnaanera peqqinnissaqarfimmi aqutsisut naatsorsuutigaat. Ingiallortaarusuttulli utaqqinerulaassapput. Og for ledsager håber vi, vi kan åbne. Septembarip qeqqaniit ingiallortinut ammaaseqqinnissarput neriuutigaarput. Inissaqarniarnermut ajornartorsiutip napparsimasunut qanigisaasunullu ilungersunartumik nassataqartitsisimanissaa peqqinnissaqarfimmi qullersat ajuusaarutigalugu nalunaarutigaat. Nuummi 2200 meterisut takissusilimmik mittarfiliortoqarnissaata piviusunngortinnissaanut kalaallit qallunaallu naalakkersuisuunut ikioqqulluni Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup Qallunaat Aviisiannut juunimi allaatigisaqarpoq. Illuatungaanili Partii Naleqqap isumartik suli attappaat, taakkumi 1199 meterimut taamaallaat akissaqartugut isumaqarput. Nuup illoqarfiani sumut qiviaraanni makku takussaapput. Takoqqusaarutit tassaapput kommunip Nuummi mittarfimmik 2200 meterisut takitigisumik sanasoqarnissaanik anguniagaat. Partii Naleqqalli 1199 meterimik takitigisumik mittarfiliortoqarnissaa suli ornigineruaat. 1199 maannakkut akissaqartikkaluarparput avataaninngaanniit attartunngikkaluartut. Uani kommunimi borgmesteri Asii Chemnitz Narup Qallunaat Aviisiat Jyllands-Posten aqqutigalugu juunip qaammataa naalersoq allaatiginnippoq. Matumani Nuummi 2200 meterisut takitigisumik mittarfittaartoqarnissaanut danskit kalaallillu naalakkersuisuinut ikioqqulluni. Borgmesterillu kissaataa aamma naalakkersuisooqatigiinni taperserneqartussaq naalakkersuisooqataasut Partii Naleqqakkut ilisimavaat. Soorunami tassani marlunneruteqartut malunnarpoq 2200 meteri siunniukkaat aamma taanna tunaartarineqarluni suliarineqarnerani uanga qulakkeerusupparput sukumiisumik pitsaasumik sulisoqarnissaa. Angalasut quliuppata taakkunani arfinillit Nuummukartuusarput. Sinneruttut sisamat sooq nuuliaqqaartarnissaat Partii Naleqqamiit apeqquserneqarpoq. Misissueqqaartoqarnissaalu tamanna pillugu ujartuillutik. Nunatsinni angalasut 60 procentiupput Nuummukartut, kisianni taava avannaanukartut sooq Nuummukarluta peqqaartassuugut siunissami. Tamakku tassa nalilersoqqulaagut uagut innarliisoqannginniassammat aamma sineriammi allamut. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Jyllands-Postenimit apersorneqartilluni ima oqaaseqarpoq. Nuummi mittarfissaq nutaaq piviusunngortittariaqarparput. Kalaallit qallunaallu akileraarutai atorlugit uungaannaq issigaluni aaqqiinissaq sianiilliornerussaaq. Sianiilliortoqannginnissaali anguniarlugu takissutsip pineqartut pillugit misissuisoqarnissaa Partii Naleqqamit suli piumasaraat. Tassa 2200 meterimik sanasoqarnissaa oqarnittut akerlerinngilarput, kisianni qulakkeerusupparput sineriammut aamma ineriartorneq ingerlateqqissasut taakku pilliutigineqassanngitsut 2200 meterit sananeqarneranut ukiunillu 25-nut akilersorneqarnissaalu uninngatinneqaqqissanngitsut. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup oqaaseqartinniaraluaratsigu pissuteqavilluni oqaaseqarsinnaanini oqaatigaa. Qaanaami qaleralinnik tunisassiorneq ingerlalluarpoq. Ukua naammaginnartut angisoortaqartarpoq. Ukiumi sisamat ingerlanerani qalerallit tunineqartut quleriaammik amerleriartut Royal Greenland nittartakkamini allaaserisaqarpoq. Qaanaami aalisartut Royal Greenlandilu piginneqatigiillutik 2014-imi tunisassiorfik Inughuit Seafood A/S pilersippaat. Piginneqatigiiffiup pilersinneqannginnerani tunisassiorfimmut tunisat ukiumut 20 tonsit missaanniittarnikuupput. Novemberi 2017-imiit juni 2018 tikillugu qalerallit 225 tonsit tunineqarlutik tunisassiarineqarput. Qajartorluni nunatsinni pissartanngorniunnerit Nuummi sapaatip akunnerata tulliani aallartissapput. Qajartortartut katillugit 140 missaanniittut juulip aqqarnaniit 20-ata tungaanut pissartanngorniuteqataassapput. Aammali nunanit allanit peqataasoqassasoq pissartanngorniunissami aaqqissuisut peqatigiiffik Qajaq Nuuk ilisimatitsipput. Tassa inuit katillugit qulit USA-miit, Norgemiit, Japanimiit, Taiwanimiillu peqataassammata. Pissartanngorniunissami ikiuuttussat suli amigaataammata ikiukkusuttut peqatigiiffiit Qajaq Nuup illutaanut Nuutoqqamiittumut aqagu arfineq-marlunut nalunariartorsinnaasut aaqqissuisunit oqaatigineqarpoq. Savaatillit ukiumoortumik Narsami ataatsimeersuaqqammerput. Savaatillit ataatsimeersuarneranni savaatilinnut pingaaruteqartut arlallit eqqartorneqarput. Savanut nerukkaatissaqarniarnerup ajornartorsiutaanera aamma eqqartorneqarpoq. Nerukkaatissat ima ittut tonserpassuit nunani allaniit savaateqarfinnut tikisinneqartarput. Nunarpummi nerukkaatissanik aalisakkanik aseqquluttulianik, tassa fiskemeliliorfimmik peqanngilaq. Peqalersinnaaneralu eqqartorneqartunut ilaavoq. Nunatsinni fiskemelinik savaatinik pilersivisinnaasunik pilersitseqarnissaa, tassa massakkut nerukkaatissani ivikkanik nammineq pilersornitta saniatigut allatut ajornartumik avataaninngaanniit kimitsiinik nerukkaatissani eqqissarpugut annertuumik. Nunatsinnilu fiskemelinik pissarsiaqarnissaq siunniunneqartunut ilaavoq. Fiskemelinik 300 tons tungaanut asuisinnaagaluarluta nunatsinni pissaqannginnatta taava allatut ajornartumik rapsinngorlugit pissarsiarisariaqartarparput. Taakku ukiut tulliani pissarsiarisinnaanngornissaannut nunatsinninngaanneersunik angusaqarniarluta sulissuugut. Kujalani fabrikkiutillit atorluarnerisigut fiskemeliliorfimmik aallartitsoqarsinnaanera suleqatigiittoqarneratigut angusaqartoqarsinnaasoq Otto Nielsenip qularinngilaa. Kujataani aningaasaliisoqartarpoq fabrikkinut aalisagartassanik. Taakku tunniunneqarnerani allaat naalakkersuisumut uimaaterpara piumasaqaatitalimmik tunniunneqarpata taava suleqatigiilluta fiskemeliorfimmik Kujataani angusaqarsinnaagaluartugut, tassalu fabrikkiutillit, kommuni, naalakkersuisoqarfik peqatigiillutik fiskemeliorfimmik pilersitsinissamik suliaqarnissaa kaammattuutitut tigivara. Taamaammat massakkut naalakkersuisut soqutiginnilluni aamma kommuni soqutiginnimmat naalakkersuisut ujartuilluni aallartereerpoq. Savaatillit peqatigiissut suleqatigiissut tallimanngornermi juunip 29-ani Narsami ataatsimeersuarput. Taavalu silassamik ilimasaarut aqagumoortoq naggasiutigeriartigu. Qaanaamiit Upernavik tikillugu nuianerussaaq, Qaanaamilu nittaanngikkuni masannartuliorlunilu siallertarsinnaalluni. Kiagani issinngikkuni sisamat tungaanut kiassaaq. Qeqertarsuarmiit Maniitsup tungaanut seqinnilertarsinnaassaaq silalu atoruminassalluni. Aammali putsilertarsinnaassalluni. Sisimiuni Maniitsumilu avannaq kippasimmik anorsaringuuttartumik suffarissaaq ataatsip arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuiassaaq ullup aallartinnerani siallilertarsinnaalluni. Ullulli ingerlanerani erseqqarissiartulissaaq seqinnilertarsinnaallunilu. Sumiiffiit ilaanni sineriammullu qaninnerusumi avannaq kippasimmik anorsaringuuttartumik suffarissarsinnaavoq pingasut qulillu akornanni kiassaaq Kujataani 13-it tungaanut kiassinnaalluni. Tasiilami seqinnilertarsinnaassaaq aammali putsilertarsinnaalluni pingasut qulingiluallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnilertassaaq putsertarsinnaallunili ataatsip tallimallu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi Qanoruumi nutaarsiassiinitsinni saqqummiussinnaasagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi qaqugukkulluunniit aamma atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.